Kishi akikeu sükümsa, akighi pesü nimpeu lhotsani. Alhou no, ningu kümtsü küxü pa kikimiye kichaqolo. Ningu putkha pesü qhitsüno, ningu velo veghipüzü. Atsala hipau lo, ningu kukuhomi, kümtsü no, Alhou je kimthekile chesü ghimla pinamu. Ningu küxü aküpülü no, küposhulu nike Alhou no ado kivishi khila kümtsü ke Ampeu Alhou je pitsani. Ningu Alhou tsa küksa jempi züno, ningu aqole, ale kikihi aqeno lo tache tache lo ningu kümtsü putho püzü pheke pushine, pauno isasü ucheni. Pano isasü ucheni, patsa yelo kuvunopu, nikile kile anamu, Alhou no isacheni, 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 pauno isasücheni, papa peni kuchoshini, pauno isasücheni. Kani lo yeghi me ani, kani Eden khamunu toi, züli kutolo chepimu, pauno isasücheni, isacheni, isacheni, pauno isasücheni, papa peni kuchoshini, pauno isasücheni. Ampeni ousünhebe, akulushi opapeni, kiu kiu ithulumu, ouno isasücheni, isacheni, isacheni, pauno isasücheni, papa peni kuchoshini, pauno isasücheni. Yeghi lo kümla toveno, ou tokulu tuluni, akitiri nimsamo, Jordan veche isauni, isacheni, isacheni, pauno isasücheni, papa peni kuchoshini, pauno isasücheni. Sinana qhe ningu atsa to lakhi lo ishi jupuzü ikhone kilo no ningu Alhou tsa küksa jinsha keu ye. Küpüküno küxü kütsü, küpüküno küxü kütsü ipi keu tipau lo ningu no. Tina atsa to shipüzü ningu Alhou tsa küksa shekepu shine. John atsa kivi akedo 2, John atsa kivi akedo 2 ajo 1 lono iqi 12 kutolo, ningu hileno Alhou tsa küksa shekepu shine. Kümtsü pisü kamla ke ghenguno, amqo lakhi lo likhi ishi pisüveni shiani. Akedo 2 ajo 10 lo pisüni. Timi kümtsü no atsa iji akiviu paghi peitha cheni. Eno timiqo no khengui shove kithiu no shoksa uji peitha cheni, ikemu no ye itehi kutolo atsaji akiviu pa aphe. Timi kümtsü no khengu shove kithiu no shoksau tsaiji peitha cheni, ikemu no ye itehi kutolo atsaiji akiviu pa aphe. Hile ningu no Johana atsakiviu akedo 2 1 lono iqi 12 hile jukeu lo kelo, Galil yeghi lo Kana phulo Jisü no külakphulo pa khopemi eno paza ishi sasü obzü külakphulo sükeu tipau ninguqo no ithulu ani. Eno ninguqo kümtsü no ithakeu toi külakpu hipau lo Jisü no o sükeu ghulo kelo no tili no amchipu kümla atughu shikeu tiniqo kümtsü no ithani. Ningu no vejo ishi Alhou tsa ghak süsü woveni shiakeu no, küpükü no küxü ipi aye, tiye ningu timi küxü hipau lo kimighi tsakeu shi ninguqo no tishi ithulu ani. Küpükü no küxü ipi aye ningu timi küxü lo kimighi tsakeu shi ithulu ani. Ike tiye, alokivi eno amlo akikümsü apimpi angulo timi küxü lo tilehi alo akümto ighi chekeu ipi ninguqo no tishi ithulu ani. Ikemu itaghi tipau takhatsau küdau ningu no ishi pijipo jona shepe ye, küpükü no küxü hipau lo ningu no ishi jukeu lo kelo, timi ye kiu lono küpükü no küxü tipau avepu shive cheni kea ipi ninguqo no tikdo ishi pijipo jona shepe ye. Timi küxü lo tomo vekeu, timi küxü lo agha kighi kaha vekeu, momu timi küxü lo kiu keno mibi vekeu, shikpu khamla vekeu, idoshilo tipaqo kümtsü tipaqo küdau no jona shepe ye. Timi küxü lo alaghi jeli tikdau no, timi no küpükü no küxü nino tomo no akeu tipau lo, nino küpümla no akeu, nino shipümla no akeu tipau lo, tilehi timi küxü lo küpükü no küxü tipau ninguqo no tipau avepu shiacheni. Eno hiye timi kümtsü no phuachekeu, eno hiye timi küxü lo akighi akeu, eno küpükü no küxü hipau no timi küxü lo akikili süghü chekeu ke ipi tishi ningu no tighi chikümsü lani. Johana atsakiviu akedo 2 ajo 1 lono iqi 12 hipau dolo jukeu lo likhi kumo püzü, ningu no Johana kaku lo jukeu lo kelo tilehi, Jisü no amchipu kümla mla keu tipau ninguqo kümtsü no ithulu ani. Ike ningu no atughu ithulu akeu ye, Johana atsakiviu akedo 2 ajo 1 no 18 tipau lo jukeu lo kelo, külakupu lo tilehi, pe itha keu aji tipau, kaha vekeu lo kelo, mpi vekeu lo kelo tilehi Jisü no, azü pesü no, aji gholo tsükeu tipau atughu ithulu ani. Akedo 2 ajo 13 lono iqi 22 lo jukeu lo kelo tilehi, achineki shipxi vekeu, timiqo no achineki tipau akehi tsümopu achineki kapesü alikhi qa lakhi kuhulave tsükeu tipau hu, itaghi Jisü no achineki tipau süshile süghikeu tipau ningu no akini chi ithulu ani. Johana atsakiviu akedo 4 ajo 46 lono 54 lo jukeu lo kelo, Capernaum town lo tilehi aye kipemi nu Jisü no shipive tsükeu tipau ithulu ani. Akedo 5 ajo 2 lono 18 lo jukeu lo kelo, Bethesda izü kucholo tilehi timi lakhi ampe 18 sü achekeu Jisü no shipive tsü eno pa küxü lo itaghi aküxü kithe ithulu keu ighikeu tipau ninguqo no ithulu ani. Pasha lo ningu no ithulu akeu no, Johana atsakiviu akedo 6 1 lono iqi 14 tipau lo jukeu lo kelo, Galil züghi mkulo tilehi Jisü no naghuto lo timi 5000 kütsü no timi tipaqo no müsüve keu lo kelo tilehi Jisü no timi 5000 lo jukeu tipau ninguqo no ithulu ani. Akedo 6 ajo 16 lono iqi 21 lo jukeu lo kelo tilehi Jisü no azü shou no alo chekeu ithulu ani. Akedo 9 1 lono 12 tili jukeu lo kelo, azü no punu kelo no ani thi chepüzü punu kemi lakhi tilehi Jisü no shipive tsükeu tipau ithulu ani. Itaghi ningu no achekeu shi tipau lo ithulu akeu tipau ye kuyena pa ye, akedo 11 ajo 1 lono iqi 44 kuto lo iqi jukeu lo kelo tilehi Jisü no akithe lono Lazar xüpüthüve tsükeu tipau ninguqo no tishi ithulu ani. Ikeu Johana atsakiviu akedo 2 lono iqi Akedo kini lono qe, akedo chi khaqe tolo shikeghulo kile tlihi, Jisü no timi küxü no timi no keu ave pu shi akeno, alaghi jeli kütü talana. Hili külakupu lo, ajimpi vekeu, tlalu vekeu tipau lo tli, Jisü no azü kapesü atsa ji kughulotsü. Ashine ki shikimthe tsü, küsükinimi shipivi, eno itaghi timi müsü tsüghü sikemi loji, eno kitimi xüpüthü sikeu tipau ithulu ani. Ni kuhemqo, kupuku no küxü kütsü, nimpeu Jisü Khristo. Nimpeu Jisü Khristo hipau ye timi no müsü tsüghü akelo timi no athako shi akeu tipau lo huno, kigha pesü timi ghapkhe sikeu tipau doli kigha pesü no, kupuku no küxü kütsü kepi piamoe. Ikemu kupuku no küxü kütsü ipi eno pa thime jeli kümtsü lo timi no ave pu shi akeu tipau lo timi ghapkhe tsükeu, timi kümgha tsükeu tipau hu kapesü. Nimpeu Jisü Khristo ye kupuku no küxü kütsü ke ishi tipe. Ninguno akedo kini ajo küthülo shikeghulo kilo, kughou atsa ji peithazülave keno, Jisü pazü no pavilo pi, panongu ye atsa ji kahavai. Panongu ye atsa ji kahavai. Tile ninguno qe ajo tsügholo shikeghulo kilo ishi ithulu ani. Ajo tsügholo shikeghulo kilo tile ishi ipapa keu no. Judami chini lo khokimthe chekeu ghenguno azütsüghuko tsügho tile hi ghope pa. Atoka lakhi khilo azü hughi shigha no chil kepu ke ishi tipe. Külakupu kipu lo peithangi ghenguno Judami chini ye kiqi lono azütsüghuko tsügho qhipüzü tipau lo qheno külakupu lo ighi kempe lono ghi panongu pheu shikimthe püzü pano chini ye lono. Shikimthe püzü cheni külakupu lo osül pengi ghenguno tishi pano ye kukha ye peithakeu tipau ithulu ani. Ikemu kughou atsa je tipau hu külakupu lo je tipau kahave püzü no. Tile hi mpive keno tile hi Jisü no azü kapesü atsa ji kughulo ghenguno. Jisü ye pa ye timi no keu so pa ngeno, timi no kutape pa keu Judami chini ye lono tile hi atsa ji tipau kutape pa keu tipau hu peithamoe. Kughengu kiki pave cheno ighini kuta ngeno te timi küdau no kumo ke. Eno kiki Jisü no azü peitha keno tiye, panongu no, pano chini ye no peitha ni sokhipa keu zükumoe, ikemu pano aza tsükeu ye. Atoko tipaqo lo azü so shepchilo, ishi tipe. Atoko tipaqo lo azü so shepchilo. Eno kughou aghini kishimiqo no azü peso no azü toko tipaqo lo shepchive keno tile hi. Jisü no ishi tipe. Azü tipau kapesü lokijimiqo tsüjulo. Tile lokijimiqo no keu pukea. Timi kümtsü no akivi baghi peitha cheni. Tino timi no khe, ngo shave keu thiu no, alhoksa peitha cheni kemu. Tile lokiju shaya keu no külapu lo ishi tipe no ye thekutolo aji kivi pa phe. Ishi tipe keu ninguno ithulu ani. Jisü no azü kapesü no, itaghi aji atsa ji tipau kughulo püzü külakupu lo peithalu keu tipau ye. Vejoi aji külakupu lo pano amchipu kümla mla keu atughu tipau doli keu kumo ikemu hiye sütsa kiviu, eno hino atsa kiviu, eno hipau no ayekha kümtsü lo itaghi hipau no atsa kiviu shipüzü no sütsa kiviu shipüzü vekha wo keu atughu tishi ninguno ithulu ani. Judami no pano chini ye lono shikimthe keu, eno shikimthe keu, tipaqo hu peitha keu, tipaqo hu ye, panongu ye aji kithe süghülu kepu tipau panongu lo kahai. Panongu no shikimthe keu system, panongu no keu peitha ngeno tipaqo hu ye, ayeghi lo kukha igho lau no peitha kethono, panongu ye, amchipu keu keno pakta keu tipau lono peitha luvengi kumoe. Panongu no keu peitha keno, panongu chini ye lo keu peitha keno tipau ye Jisü lolo keu akeno tipau tokeu kumoe. Panongu no ashi lono akhu ye tipaqo peitha ke. Ikemu Jisü no peitha keu tipau ye pa ye kupuku no küxü kütsü keu hu, palolo akeu ye kupuku no keu hu. Pano tipau peitha püzü tishena. Külakupu tipau lo itaghi aji kivi kapesü tilehi peithal pekeu, atughu no akiveu shi ashekalo no timi pelo no shol pekeu tipau ithulu ani. Jonah tsakeu akedo 4 ajo 14 lo ishi yepe püani. Ikemu kunono ino tsükeu zü shoni keno paye khilemu tokithe monani. Ino azüpa tsükeu huno pa lolo lhokta züpu kila kishi qopighi achanani. Jonah tsakeu akedo 4 ajo 14 lo pi akeu no, kunono ino tsükeu zü yengeno paye tüghüthi kithe monani. Eno tipau huno pa lolo lhokta züpu kila kishi püsü alokuthu lo qoipeghi anani ke. Jisü pülülve kemi ye. Jisü no tsükeu zü sholve kemi ye. Pano khülo müsü tüghüthi kithe, pano khülo mpive kishi monani. Ikemu kükümgha tipau no aküqhü table qoipeghi anani ke ipi hile niqo no pitsa keu nimpe Jisü Kristo no pitsa keu tipau ithulu ani. Jonah tsakeu akedo 5, akedo 15 ajo lakhi lo shitipe. Jonah tsakeu akedo 15 ajo lakhi lo shitipe. Niye atsa hipau kuchou eno ipi ye alokicheu ke shitipe. Ni kohemqo. Ningu atsa ikho nikini hipau dove thalve ni. Niye atsa hipau kuchou ke eno ipi no alokicheu ke ishitipe ni. Atsa kuchou lono atsa izi kuchou ipeghi chengini ni kohemqo ni. Atsa ithi kuchou lono atsa izi kuchou ipeghi chengike. Tighenguno kunono pano lolo atsa ithi kuchou hipau, atsa hipau hipau lo sü kümgha pesü hipau lo ngoluvengino, tipesü ngoluvengino, pano lolono kuchou tipau qoli ipeghi chengike ipi keu tipau niqo no vethalani. Aye qo hipau lo timiqo no ajeli keu keu do keu timi no mla phel keu timi no phul keu timi ulo aghi tipau gha pesü timi no agha ki qishi alo kuno shi khaghi namu nimpeu Jisü Kristo lolo akeu pano ni tsükeu tipau huye timi no kha akeu no veche bekeu ke. Kughengu sheli atolo veketoi. Akedo 2, ajo 10 lo, tilehi ishitipe ke. Timi kümtsü no atsa izi akiveu paghi pe ithacheni. Ikemu no ye ithekutolo, no ye akiveu paphe. No ye ithekutolo akiveu paphe. Kalakupu hipau lo lokjiu shakeu hipau ye, Ampeu Jisü Kristo no keu shisangina, keu mla sangina pa ye tipau pishipo ithumlai. Pa ye tipau vethamlai. Eno tikutolo pa ye kalakupu vilo, eno ye ithekutolo akiveu paphe ke ishitipe. Ikemu. Ninguno, Jonah tsakeu akedo 14, ajo 6 lo 6 lo kila tilehi, nimpeu Jisü Kristo no ishitipe. Niye alaghi, niye kuchou eno, niye aküxüpu ke. Ivechemo kelo ye timi khemu apulo umlai. Ivechemo kelo ye timi khemu apulo umlai shitipe. Timiqo no kümsü keu no, ashekha kutolo aji kivi pe paghi keu tipau huye. Kalapu nono kuta pesü qhekeu kashi kümsü amthai, sholkemi no. Lokjimi ye tishi pi ai. Ikemu Jisü no pi akeu ye. Pano süghü keu alaghi aküxü kuchou keu keno, tipau vechemo ke thakhala ye, tipau sholmo ke thakhala ye, tipau laghi pulamo ke thakhala ye, apulo umlai ke ishiti pitse. Ni kohemqo. Ishi injun shani. Ni khülo tomo vekeu aghinani pütsa. Ni khülo shikpumla vekeu aghinani pütsa. Ni khülo keu keno ino püghümi shekeu lo vesüvekeu aghinani. Iküpülü, ikimji, okimji lo, khain khajila ye, tomla vekeu sedoghi aghinani pütsa. Ni khülo mpi vekeu, ni khülo khanla ye, chuzla vekeu, shozla vekeu sedoghi aghivelvi. Khain khajila ye, ni panile ila keu, shimla vekeu sedoghi aghivelvi. Mo pinamu, nono laju miji akeu tipau lo, achipi kamla vekeu tipau ghi aghivelvi. Mo pinamu omlo okükümsü lo nono piphemla keu tipaqo kümsü keu ke keu ke no lakhi ye aghilve. Ikemu ningu no ishi grâce sü ighilo aketoi. Nimpeu Jisü Kristo ye kupukuno küxü kütsü ipi ninguqo no Alhou tsa lono tishi ithulu ani. Ipüzü nino ashi küdau no kiu keno nimlani kümsü lo tombo veghi kümsü aghi namu nino aküpülü no. Aküpülü no ningu no pishipo jona shepe aye. Nimpeu Jisü Kristo lolo akeu tipau hu ye tombo vekeu lakhi mkahai. Nimpeu Jisü Kristo lolo akeu tipau ye keu lono mbipi vekeu kahai mthe. Ningu no ni küxü pa tsakü kümsü tojumo no anke thono. Ningu no ni küxü pa tsakü lhei lo tomlan achenge thono. Ni küxü lo tsakü ishi kümsü keu lo ye. Alhou no keu dau lo keu lono keu gholo no ni peitha kepu keno pano ni peitha ankehu. Pano ni tsa ankehu, pano ni loje ankehu, pano ni sasü che ankehu. Ni thoko ni maha, ni chai ni me, ni pekimshi, pano ni ghono mjotsü ghi sasü kha ankehu. Idesho bo kümtsü kümshono pa ye. Ni Alhou lono kupukuno kükümgha jeli kümtsü ni salakipesü lo ithulu mighe lo khilangeno ipi shi kümsü lo ne. Ningu no Leshele akheno lopdi tsüni ajo 10 eno 11 lo jukeghulo kilo. Nimpeu Jisü Kristo ye niu lajupu kütsü ke ishi tipe. Jesus gives us hope ishi tipe. Nimpeu Jisü Kristo ye niu lajupu kütsü ke ipi tishi ithulu ani. Ita ningu no Zakinu akedo 20 ajo 4 lo jukeghulo kilo, pano to kha nongu tsünani ke ishi tipe. Pano to kulpu nongu tsünani ke. Zakinu 20 ajo 4 lo pi akeu ye. Pano to kulpu ningu tsünani, pano ni ghono aghi shive tsünani, pano ni pekimshi pulve tsünani, to kulu ye niu shive nani ke ipi biskeu tipau ni qo no ithulu ani. Leshele 31 ajo 19 lo jukeghulo kilo. Ishi papani. Osümsa chekemi ghenguno thime kivi nono kike pa keu huye keu toi akümza pukea. Osümsa chekemi ghenguno thime kivi nono kebe süpa keu tipau ye keu toi akümza pukea ishi tipe. Itaghi ningu no ithulu akeu no. Leshele 55 ajo 22 lo jukeghulo kilo tilihi. Amukhape Ampeu shou pukhu belo eno pano oshikümtha nani ke ishi tipe. Hipaqo kümtsü lo ishi jogena shapa ye. Tsala kipetsü khilo. Nino kiu lo khangeno tipaqo kümtsü lo. Niu lajupu ghi pa chhuani. Pano ni ghenguno aghi shive tsüani. Pano ni me pekimshi pano pulve tsüani. Pano ni ghenguno akivi kutomo kikebe sükhi tsa ishi tipe. Eno tighenguno alou no itaghi niu shilküsa adoghulo kiloksa kümtsü lo pano ni shikümtha sa chinge ishi tipe. Tighenguno Nimpeu Jisü Kristo ye kupukuno kütsü ke. Kupukuno kükümgha kütsü ke ipi tishi ningu qo no ithulu. Alhou timiqo. Ningu no hi grâce ighilo aketoi. Jona tsavke akedo 2 ajo 1 lono 12 tolo jukeghulo kilo. Galil yeghi lo Kana pulo külakupu tilihi. Osul kemi. Külakupu tipau lo ighilo akemi. Panongu no külakupu tipau lono Alhou kükümgha pano küla keu shiju pushulu kena. Panongu ye vethai lo tomla kemu. Kile tighi akemi kümtsü no aji tipaqo ye khilono süghi püzü atughu no alou no ashakha lono shovighi shola akeno panongu ye vethamla kemu. Tilihi ningu no ithulu keu ye. Timi khiu noqo no azü khapo no atu kolo lesü keno tipaqo ye ithi a ishi tipe. Akiniu no pa khopemi eno paza ishi timi amqo lo ji hipaqo ye Jisü no azü ghapesü atsa ji kughlo püzü tisheno. Atughu lono akiveu shi kupukuno shi timi kümtsü pelono sholpüzü alo vilpeke ipikeu tipau ningu ithulu ani. Nino vethai lo tomla keu, nino ithi kuto tomla keu lo, nino kümsü lo tomla keu jeli kümtsü lo, Alhou ye ni khilo akivi kutomo mla pe paghi nani. Akivi kutomo ni kümgha tsü paghi nani. Ningu no kihejumo na inge thono. Isena qheningu, Alhou tsa hipau lo ipi shipuku jupuzü. Atsala kipitsü khilo nino Alhou lono, Alhou no kiu to, wei kupukuno shini khilo kümgha tsa ingena. Kupukuno küxüni khilo shepche tsa ingena, ningu ideshlo itipuqo kümsü jupuzü. Ideshlo itipuqo lhe jupuzü, ni khilo Alhou shekimti masa kepu, ni khilo Alhou je pitsü masa kepu, ni khilo, ni khivecheo no, Jisü Kristo ye khiu keno, tipau kapesü, ni khipe kapesü atsa kiu shepüzü, ni peu Jisü Kristo je pil masa kepu, ni khilo no pe phil masa kepu, tipau akiu. Ideshlo sono ningu Alhou tsa hipau isina gaksa jola ketoi. Ningu kuthoku zü shi itaghi, ni peu Jisü Kristo ye kupukuno küxü kütsü ke ipi ningu no kughala keu lo. Ningu ye kiu to ye Alhou kükümghi ghesü ighi lo angena. Ningu ideshlo itipuqo kümsü jupuzü. Tishani itaghi ni küpülü. Alhou shi aküpülü khilo ningu azu hawono. Itaghi Alhou kikimiye ni khilo ni bole shi pighena. Kümgha keu küpülü shi nolo pi. Kone keu lono Alhou shepe shive tsani chilve kemi kümtsü Ampeu Alhou no kümsü peni.